वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषां स्वागतम्। एकवारं माहेश्वरसूत्रस्य अनुवादं कृत्वा तदनन्तरम् अग्रे गच्छामः। हर्षा महोदय कृपया एकवारं माहेश्वरसूत्राणि पठतु। आं महोदय। स्क्रीन् दृश्यते खलु? आं दृश्यते। अ इ उन् रु लुक् ए औं ऐ औच् हयवरट् लण् न्यमगणनं जभै घढधश् जबगडदस् ख फ छ ट थ चटतौ कपै सस्सर् हल् इति माहेश्वराणि सूत्राणि। उत्तमम्। इदानीं रीता महोदय, अत्र प्रत्याहाराणां ये प्रत्याहाराः भवती जानाति तान् वदतु इदानीम्। अक् अक् इति प्रत्याहारे ऐ उ ऋ ल इति व्यञ्जनानि सन्ति। अ इ उ ऋ ल। उत्तमम्। तत्पश्चात् अनन्तरम् अग्रिमं काञ्चन महोदय भवती वदतु। महोदय अच् अस्ति। अच् तत्र सर्वे स्वराः भवन्ति। ऐ इ उ ऋ ल एवो ऐ औ इति सर्वेषां स्वराणां ग्रहणम् अच् इति प्रत्याहारेण भवति। उत्तमम्। प्रशान्त् महोदय, भवान् किमपि प्रत्याहारस्य नामं जानाति चेत् तद् वदतु। हश्। वाट् महोदय? हश्। हश्। हश् इत्युक्ते हश् हयवरट ट इत्यस्य ग्रहणं न भवति। हयवर ल न्यमगणन झभ घडध जबगडद। हश्। हश् इति प्रत्याहारे ह आरभ्य इष् पर्यन्तं ये वर्णाः सन्ति तेषां ग्रहणं भवेत्। अन्तिमवर्णस्य लोपः भवति। टकारस्य, नकारस्य, मकारस्य, ञकारस्य, षकारस्य, षकारस्य। हश् इति नास्ति। वाट् महोदय? अनुस्वारः नास्ति। कुत्र? हश्। हश् इति प्रत्याहार अनुस्वारः माहेश्वरसूत्रे एव नास्ति। कुत्रचित् अस्ति वा? विसर्गः तदनन्तरम् अनुस्वारः द्वयोः अपि सान्निध्यं माहेश्वरसूत्रेषु नास्ति। अयोगवागाः इति एव तेषां नामः। योगं न वहति इति कारणात् विसर्गः तादृशम् अनुस्वारः तेषां नाम अस्ति, अपरं नाम अस्ति अयोगवागः। माहेश्वरसूत्रेषु तेषां स्थानं न भवति इति कारणात्। सो हश् इत्युक्ते सर्वेषां मृदुव्यञ्जनानां ग्रहणं भवति। उत्तमम्। इदानीं लक्ष्मी महोदय, भवती अन्यत् एकं प्रत्याहारस्य नाम वदतु। ययि महोदय। ययि। ययि इति प्रत्याहारे के वर्णाः सन्ति? यवर लन् न्यमगणनं ल यवरट् लन् यमगणनम्। एकनिमिषं। यवर ल नकारस्य लोपः भवति, तस्य ग्रहणं न भवति। ल न्यमगणन झभ घढध झभघडध ख फ छ ठ थ छ ठ थ
कप उत्तमम् यै इति प्रत्याहारे सो के न अन्तर्भवन्ति इत्युक्ते श ष स ह तेषां ग्रहणं न भवति यै प्रत्याहारे उत्तमम् अन्यत् अखिला महोदय भवती एकं प्रत्याहारम् उक्त्वा तस्य तत्र के वर्णाः सन्ति इति वदतु Jash. जश् Jash is it comes in the rule of Jashva Sandhi. उत्तमम् Ja ja ba ga da da. उत्तमं सो वर्ग तृतीयानां ग्रहणं जश् इति प्रत्याहारेण क्रियते यै इति प्रत्याहारः कुत्र भवति लक्ष्मी महोदये वदतु कृपया परसवर्णसन्धेः भवति परसवर्णसन्धेः परवर्णस्य स्थाने यै वर्णाः सन्ति चेत् परसवर्णसन्धेः नियमः भवति उत्तमं हर्षा महोदय भवती अन्यत् एकं प्रत्याहारं वदतु खर् कर् खर् सर्वे कर्कषव्यञ्जनानि सन्ति कर्कषव्यञ्जनानि इत्युक्ते ख फ छ ट थ च ट त कप ससर ससर सस स उत्तमं सो अत्र वर्गप्रथमाः द्वितीयाः तदनन्तरं स श श तेषां ग्रहणं ते कर्कषव्यञ्जने अन्तर्भूताः सन्ति रीता महोदय अन्यत् किमपि जानाति वा महोदय हल् हल् उत्तमं तत्र हश् सर्वे मृदुव्यञ्जनानि एवं हल् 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 वा किम् उक्तवती मृदुव्यञ्जनानि एवं अन्य कर्कषव्यञ्जनानि अपि सर्वे व्यञ्जनानि हल् इत्युक्ते हल् इत्युक्ते सर्वाणि व्यञ्जनानि ह आरभ्य पञ्चमसूत्रस्य ह आरभ्य अन्तिमसूत्रस्य ल पर्यन्तं सर्वेषां व्यञ्जनानां ग्रहणं हल् इति प्रत्याहारेण भवति तदनन्तरमेव हलन्तशब्दाः इति वदामः हल् अन्ते यस्य सः उत्तमं काञ्चन महोदय अन्यत् किमपि अनुनासिकवर्ण ञम् वर्गपञ्चमानां ग्रहणं ञम् इति प्रत्याहारेण क्रियते ञम ङ न उत्तमं तदनन्तरम् एकं प्रशान्त् महोदय अन्यत् किमपि जानाति वा स्मरति वा झल् झल् इति प्रत्याहारे के वर्णाः सन्ति झल् झल् झ झ आरभ्य इल् पर्यन्तम् झ भ घ ढ ध ज व ग ढ द ख फ छ ठ थ च ट व च ट त कप श श स ह उत्तमं सो झल् इति प्रत्याहारेण अष्टमसूत्रात् आरभ्य चतुर्दशसूत्रपर्यन्तं ये वर्णाः सन्ति तेषां ग्रहणं भवति अत्र हय वर ल देन् अनुनासिकाः तेषां ग्रहणं न भवेत् अन्येषां वर्णानां ग्रहणं भवति इति आशयः उत्तमम् अस्तु महोदय व्हाट इज यै यै इत्युक्ते य कुत्र अस्ति हय इति अस्ति सो य आरभ्य यवर ल ञमगणन झभ गढध जबगडद खफ चटत चटत कप इति सर्वेषां ग्रहणम् अत्र भवति श ष स ह तेषां ग्रहणं न भवति यै प्रत्याहारे सो स ष ष तेषां नाम अस्ति अन्तस्थ ऊष्माणः वा अन्तस्थः इति अहं सम्यक् न जानामि अन्तस्थाः ऊष्माणः ऊष्माणः इति एव चिन्तयामि तेषां ग्रहणं न भवति ह देन् स ष ष तेषां ग्रहणं यै प्रत्याहारे न भवति महोदय यै प्रत्याहारे परसवर्णसन्धि किमपि सम्बन्धः अस्ति तत् अहं न जानामि सो परसवर्णसन्धेः नियमः कः
means पूर्ववर्ण अनुस्वारः परवर्णे वर्गीयव्यञ्जनानि तस्य आदेशः वर्गीयव्यञ्जनस्य पञ्चमः वर्ण आदेशः भवति. So how yai is connected here? एकनिमिषं. Where is the rule? So सर्वेषां वर्गीयव्यञ्जनानि then यवल. So यै प्रत्याहारे केषां ग्रहणं न भवति? So Yai. यै इति प्रत्याहारे if you यमगणनम्. see एकनिमिषं यै य आरभ्य इ पर्यन्तं. So if you see this न्यमगणन पञ्चमवर्णाः सन्ति. जश् इत्युक्ते third then झ भ गड ध fourth स्तम्भः. खप चटत चटत कप अत्र first two. So वर्गीयव्यञ्जनानि 11 and 12 first and second. 10th is third. Fourth stambha is 9 and 8 and the fifth stambha is nyamanganana. Then hayav. ते एव यै वर्णाः. ते एव परवर्णाः सन्ति चेत् परस्य सवर्णः भवति. अन्येषां सवर्णः नास्ति. ह इत्यस्य सवर्ण so य आरभ्य इ पर्यन्तं. So what are the vyanjanas not found? Sa, sha, sa and ha. So all even four. ra is not there. Ra is also not there. Ra also does not have the savarna part. So just only one letter iti karanat saha त्यक्तवान् तद्. पश्यामः चेत् स, श, श, ह, रेपः तेषां सवर्णः नास्ति. तो अन्ये वर्णाः यै प्रत्याहारे भागं स्वीकुर्वन्ति. रेपः अपि अस्ति किन्तु तद् नास्ति. तस्य सम्भवः नास्ति इति स्वीकरणीयम्. सो यै प्रत्याहारेण परसवर्णस्य परवर्णः गृहीतः भवति. महोदय वाक् which is the paravarnah parasavarnah अनुनासिक व. okay. य व ल they three have अनुनासिक counterpart. य व ल. धन्यवादः. ग्रहणं भवति. महोदय अन्य एकं प्रत्याहारे अस्ति अल् इति प्रत्याहारं. लोपः विसर्गलोपः स्थाने आगच्छति. अच् प्लस् हल् अल्. सो एषः अथवा एषः अधिकं अल् लोपः भवति. सो अल् इत्युक्ते सर्वेषां वर्णानां ग्रहणं भवति. अ आरभ्य इच् पर्यन्तं स्वराः. ह आरभ्य इल् पर्यन्तं सर्वे व्यञ्जनानि. सो अल् इत्युक्ते सर्वे वर्णाः इति अर्थः. एनी लेटर् इति एव. सः एषः परवर्णे अत्र अल् मैनस् अ इति भवति इति चिन्तयामि. एकनिमिषं लोपः खलु. अल् मैनस् अ इति अत्र दत्तमस्ति. सो इल् इति वक्तुं शक्नुमः. अत्र अकारस्य ग्रहणं न भवति. अस्तु महोदय, can you show the shtutva sandhi once? That apavadah is takarah only. Is it only takarah or is it full tavargah? So tu iti eva asti. So tavargah. Padante tavargah iti eva arthah. So if you want to specifically say as ta only, then we mention it as ta varga. If you mean tu itukte ta vargah सर्वे ट वर्गीय व्यञ्जनानि इति एव अर्थः. सो ट ट ड ड न. Okay. Mahodaya, at the end of the class, I have some questions on that, the pariksha, the sandhi. निश्चयेन कुर्मः. इदानीं वयम् अग्रे गच्छामः. नत्वस्य विषये किञ्चित् दृष्ट्वा गच्छामः. किमर्थम् इत्युक्ते शाणच् विषये बहुत्र नत्वं भवति एव. सो नत्वस्य नियमं दृष्ट्वा अग्रे गच्छामः. काञ्चन महोदय, नत्वस्य प्रथमः नियमः कः? र श ऋ पूर्व
अनन्तरं न आगच्छति तत्र that will become natvam. नत्वं सो अत्र निमित्तम् इत्युक्ते एतदेव र रेपः षकारः ऋकारः अस्ति चेत् ते एव निमित्तवर्णाः यदि नकारात् दन्त्यनकारात् पूर्वं रेपषकार ऋकारस्य भागः भवति तत्र निश्चयेन नकारस्य नकारः भवति कृष्णः बहुत्र विष्णुः कर्णः इति बहुत्र वयं दृष्टवन्तः immediately when nakara is immediately preceded by repa shakara and rikara natvam happens. Then the second rule, we'll go to the second rule. Prashant Mahoday, bhavan kripaya dvitiyam niyamam patatu. र श र अधिकम अट अट कु पु अधिकम न is equal to ana. Natvam bhavati. So the first rule says when nakara is immediately preceded by repa shakara and rikara natvam happens. The second rule is when there are some intervening words between nimitta and nakara, then also natvam happens in some places. Udaharanatham idanim at kupu. Etat actually this is a sutram. At kupu, this is only half of the sutram. We are not going into the full sutram. So this defines the varna. At ityukte ke varnaha. Maheshwara sutrani drishtva vadatu. Vadati. Lakshmi Mahoday vadatu. At ityukte Prashant Mahoday vadatu. A I U ana ri nakarasya grahanam na bhavati. Okay. A I antimasya varnasya grahanam na bhavati Maheshwara sutre. A I U ri ri A O A au I au ha ya va ra tavadeva. So sarve swaraha then ha ya va ra. So at ityukte so a arabhya प्रथम सूत्रस्य अ आरभ्य पंचम सूत्र ट पर्यन्तं ये वर्णाः सन्ति तेषां ग्रहणम् इत्युक्ते सर्वे स्वराः and ह य वर. Then ku इत्युक्ते कवर्गः पु इत्युक्ते पवर्गः. So when there are at अथवा ku अथवा pu varna in between nimitta and nakara, then also natvam happens. It means when these letters are found, it does not block the natvam. When any of the other than at, ku and pu are found, then it will block natvam. Natvam will not happen. This is a rule for natvam. So remember that this is a shortcut rule to remember, but this is only half of the sutra. There is a remaining half which kadachit vayam patamaha. Tadidanim nasti asmin stare na avashyakam. So when nimitta is followed by at, ku, pu, then natvam happens. This pu is then pavarga. Pu ityukte ka vargaha ka ga ga nga, pu ityukte pa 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 ma. Then at ityukte sarve swaraha and ha ya var. So if we can remember easily with this at pu pu. It's an easy way to remember the rule. Then tritiyaha niyamaha asti padantasya natvam na bhavati. Padantasya nakarasya ekanimisham. पदान्तस्य नकारस्य नत्वं न भवति. इत्युक्ते रामान् गुरून् यत्र यत्र अन्तिमवर्णः नकारः अस्ति तत्र निमित्तः अस्ति चेत् अपि नत्वं न भवति. एतत् स्मरन्तु. वयम् अग्रे शत्रुप्रत्ययस्य अद्य कर्मणि शानच् इत्यस्मिन् विषये किञ्चित् पश्यामः. ततः पूर्वं किञ्चित् But in the ramena natvam happens no. एकनिमिषम्. इदानीं वदतु रामेण इत्युक्ते पदच्छेदं करोतु. र प्लस आ प्लस म प्लस आ मेन रामेण ए प्लस न अण इन् प्लस अ अन्तिमवर्णः कः?
अन्तिमवर्णः अकारः सो अत्र नकारः अन्तिमवर्णः नास्ति शत्रुप्रत्यये अपि बहुत्र भवति खलु पठन् पठन् शृण्वन् इत्यादि बहुत्र नकारः अन्तिमवर्णः भवति अन्तिमवर्णः भवति चेदेव न भवति ततः पूर्वं स्वरः किमपि अस्ति चेत् नत्वं भवति अस्तु इदानीम् अखिला महोदय शत्रुप्रत्ययस्य विषये किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः शत्रुप्रत्ययः कदा भवति शत्रुप्रत्यय यदि more than one क्रियापदं क्रिया भवति समकालिकक्रिया द्वयं समकालिकक्रियाद्वयं समकालिकक्रिया भवति चेत् तस्य शत्रुप्रत्यय उपयुज्यते भवति वर्तमानकालं सूचयति कुत्र भवति कीदृशः धातुभ्यः भवति परस्मैपदी धातुभ्यः शत्रुप्रत्ययः परस्मैपदी धातुभ्यः शत्रुप्रत्ययः भवति एतत् कृदन्तशब्दः एतस्य योजनेन प्रातिपदिकस्य निर्माणं भवति तदनन्तरमेव सुप्रत्ययस्य योजनेन नामपदं प्राप्नुमः एते सर्वे नामपदानि तत्र नुं कुत्र करणीयः कुत्र न करणीयः स्त्रीलिङ्गे नुं व्यवस्था कत्र नकारः भवति कुत्र नकारः न भवति लट्लकारस्य प्रथमपुरुष एकवचने क्रियापदं ति पूर्वम् अ इति भवति चेत् नकारः भवति उपयोगं कुर्मः उत्तमं सो अन्ये वर्णाः सन्ति चेत् तत्र आ ओ इ रु उ अन्ये वर्णाः सन्ति चेत् नकारः न भवति उत्तमम् इदानीं राजश्री महोदय शानच् विषये वदतु शानच् प्रत्यय अपि यदा क्रियाद्वयम् एकसमये भवति तदा शानच् प्रत्यय आत्मनेपदी धातूनां उपयोग समये भवति शानच् प्रत्यय उत्तमम् शानच् प्रत्यये आन इति शब्दमेव उपयोगं भवति कुत्र मानः इति भवति अहं न स्मरामि महोदय सो वन्दते तेतः पूर्वं ह्रस्वकारः अस्ति चेत् मानः मुक् आगमः भवति वन्दमानः कम्पमानः शङ्कमानः सहमानः इति भवति तेतः पूर्वम् अकारः लैक् स्त्रीलिङ्गनियम एव तीतः पूर्वम् अकारः नकारः भवति अत्र तेतः पूर्वम् अकारः चेत् मानः भवति अन्यत्र भुङ्क्ते प्रयुञ्जते क्रीणीते इति तेतः पूर्वम् अन्ये वर्णाः सन्ति चेत् आणः भवति भुञ्जानः प्रयुञ्जानः क्रीणानः तादृशं भवति सो एतदेव शानच् विषये one doubt when you say both the actions are in vartamana kala वर्तमानकालं सूचयति शत्रु अथवा शानच् doesn't mean that both the actions are in the vartamana kala the shatru pratyaya is indicating the vartamana ityukte kriyayaah arambah jatah kintu samapti na jata it may be during the past or in the future present continuous iti yat angla bhashayam uchyate तादृशः व्यवस्था अत्र भवति इत्युक्ते सः पठन् आसीत् कस्यचित् बहु एकवारं पूर्वम् एतस्मिन् समये सः पठन् आसीत् तादृशं तत्र वर्तमानकालात् इत्युक्ते पठनकार्यं न समाप्तम् इति एव आशयः तत्र प्रधानक्रियायाः काले तद् यद् शत्रु अथवा शानच् अस्ति तस्य आरब्धं जातं किन्तु समाप्ति न जाता इति अर्थम् ओके धन्यवादः अस्तु
अन्यत् एकं विषयमस्ति एते सर्वे शत्रु अथवा शानच् ये कृतन्ताः सो अत्र नामपदानि एव ते कर्तुः विशेषणं भवति शत्रु अथवा शानच् कर्तरिप्रयोगे ते कर्तुः विशेषणं भवति इदानीम् उदाहरणम् एकं वक्ष्यामः चेत् सम्यक् भवति हर्षा महोदय भवती शत्रुप्रत्ययं पठन् उपयोगं कृत्वा एकं वाक्यं वदतु प्रथमाविभक्त्यां सः पठन् सः गच्छति सः पठन् गच्छति सो अत्र पठन् इति सः इत्यस्य विशेषणं खलु अग्रिममपि एकं वाक्यं करोतु द्वितीयायां विभक्त्याम् ओके स्त्रीलिङ्गे न चिन्ता नास्ति इदानीं केवलं पठन् इति एव शब्दस्य एव रूपाणि स्वीकुर्वन्तु एकवचने पुल्लिङ्गस्य एकवचनमेव स्वीकुर्वन्तु सः पठनं पठन् इत्यस्य द्वितीया एकवचनं किम् द्वितीया एकवचनम् ओके द्वितीया इस् पठन्तं पठन्तं तं पठन्तं पठन्तं तं पश्यामि उत्तमम् इदानीं रीता महोदय तृतीया विभक्ति उपयुज्य एकं वाक्यं करोतु म्यूट् मध्ये अस्ति महोदय पठता बालकेन सह अहं पठामि उत्तमम् अग्रिमं चतुर्थी पठते बालकाय दुग्धं ददातु पठते बालकाय ददामि दुग्धं ददामि उत्तमम् इदानीं काञ्चन महोदय अग्रिमं वदतु पठतः बालकात् माता पठतः बालकात् माता पुस्तकं स्वीकरोति उत्तमं पठतः बालकात् माता पुस्तकं स्वीकरोति अग्रिमं पठतः बालकस्य नाम रमेशः पठतः बालकस्य नाम गणेशः उत्तमं प्रशान्त महोदय अग्रिमं वदतु सप्तमी पठते पठति क्षम्यतां पठति पठन् पठन्तौ पठन्तः एकनिमिषं प्रदर्शयामि शत्रु पठति पठन् पठन्तं पठता पठते पठतः पठतः पठति पठति बालके माता विश्वासं करोति माता प्रीतिं स्थापयति इति सर्वत्र पश्यन्तु अत्र कर्तुः विशेषणम् अस्ति पठतः सो शत्रु चेंजेस अकॉर्डिंग टू द कर्ता पठन् सः पठन्तं तं पठता बालकेन पठते बालकाय इति इदानीं तादृशमेव शानच् अपि सर्वेषु विभक्तिषु वचनेषु लिङ्गेषु कर्तुः विशेषणरूपेण परिवर्तनं भवति इदानीम् अखिला महोदय उदाहरणं वदतु सः वन्दमानः बालकः श्लोकं वदति वन्दमानः बालकः श्लोकं वदति उत्तमम् अग्रिमं रामं वन्दमानं बालकं प्रसादं ददातु वन्दमानं बालकं पश्यतु पश्यतु वन्दमानं बालकं पश्यतु इदानीं राजश्री महोदय तृतीया विभक्तिम् उपयुज्य वदतु वन्दमाना इस् इट् वन्दमानः इति रामशब्दवत् अच्छा इट् इस् रामशब्दवत्
वन्दमानेन वन्दमानेन बालकेन बालकेन पूजा okay, we need kartari, right? वन्दमानेन बालकेन, not necessary, it should be वन्दमानेन बालकेन पूजा क्रियते. पूजा क्रियते. चतुर्थी वन्दमानाय बालकाय पुष्पं ददातु. पुष्पं ददातु. उत्तमं. हर्षा महोदय. पंचमी वन्दमानात् बालकात् फलं स्वीकरोमि. उत्तमम्. अग्रिमं षष्ठी वन्दमानस्य बालकस्य माता आगच्छति. बालकस्य माता. सप्तमी अपि वदतु. आम्. वन्दमाने बालके स्निह्यामि. वन्दमाने बालके स्निह्यामि. सो सर्वत्र बालकस्य विशेषणरूपेण कर्तृपदस्य विशेषणरूपेण उपयुज्यते. शत्रु शानच् द्वयोः. इदानीं कर्तरि प्रयोगे एतादृशं भवति. वयं सर्वे लता कक्षायाम् एव कर्मणि प्रयोगस्य रूपाणि पठितवन्तः. सो अत्र पश्यन्तु, शत्रुप्रत्ययः कुत्र भवति? परस्मैपदी धातुभ्यः भवति. शानच् प्रत्ययः आत्मनेपदी धातुभ्यः भवति. सो बोत् परस्मैपदी एंड आत्मनेपदी दे हैव आत्मनेपदी रूपं कर्मणि प्रयोगे. पठति इत्यस्य कर्मणि रूपं किं? पठ्यते, गच्छति गम्यते, चलति चल्यते, क्रीडति क्रीड्यते इति सर्वत्र परस्मैपदी धातूनाम् आत्मनेपदी रूपः भवति. स्पष्टं. तादृशं वन्दते वन्द्यते, कम्पते कम्प्यते, शङ्कते शङ्क्यते इति आत्मनेपदी धातूनामपि आत्मनेपदी रूपं कर्मणि प्रयोगे भवति. सो सर्वेषु धातुषु कर्मणि प्रयोगे आत्मनेपदी रूपं भवति. सो अत्रापि शानच् प्रत्ययः भवति, किन्तु कर्मणार्थे. यदि कर्मणि प्रयोगः क्रियते तत्र वयं जानीमः तत्र क्रियायाः सम्बन्धः कर्मपदेन सम्भवति इति. वयं कर्तरि प्रयोगे जानीमः. रामः गच्छति, रामौ गच्छतः, रामाः गच्छन्ति. किन्तु कर्मणि प्रयोगं कुर्मः चेत् क्रियायाः सम्बन्धः कर्मपदेन सह भवति. सो सर्वे धातुः कर्मणि प्रयोगं कुर्मः, कर्मणि रूपम् अस्ति चेत् कर्मणि रूपं कीदृशम् अस्ति? आत्मनेपदी धातु रूपमेव खलु. वि आड् ओन्ली द ते इत्युक्ते आत्मनेपदीनां प्रत्ययस्य योजनं भवति इति एव अर्थः. सो सर्वेषु धातुषु कर्मणि प्रयोगे आत्मनेपदी धातुवत् योजनं भवति प्रत्ययः. सो सर्वेषु धातुषु शानच् प्रत्ययः भवति. कुत्र? कर्मणि प्रयोगे. इट् केन् बि एदर् परस्मैपदी और आत्मनेपदी. इन् कर्मणि प्रयोग all dhatus have their rupas are similar to the atmanepadi in the karmani. In the karmani rupam of all the dhatus resemble atmanepadi. So all atmanepadi forms get the shanach pratyaya. So whether it is shatru, whether it is parasmaipadi or atmanepadi, when you do the karmani prayoga, we can add the shanach pratyaya and we can get patyamanaha, gamyamanaha, kriyamanaha, then likhyamanaha, piyamanaha iti सर्वत्र शानच् प्रत्ययः कर्मणि प्रयोगे भवति. किन्तु एकः भेदः अस्ति. किम् इत्युक्ते अत्र कर्तुः विशेषणं नास्ति, कर्मणः विशेषणं भवति. पूर्वस्मिन् स्थले सर्वेषु स्थलेषु शत्रु वा शानच् वा तत्र कर्तरि प्रयोगे कर्तुः विशेषणं भवति. कर्मणि प्रयोगे सर्वेभ्यः धातुभ्यः शानच् रूपं भवति, किन्तु कर्मणः विशेषणरूपेण भवति. एतत् अवगतं वा? Can you repeat the first point? You said all dhatus something. So all dhatus. So dhatus are two types. One is atmanepadi and parasmaipadi. So in kartari prayoga, parasmaipadi have ti, titah, inti, tadrisham rupam asti. Whereas atmanepadi have te, tadrisham. So the pratyayas are different for parasmaipadi and atmanepadi. But when you come to karmani prayoga,
all dhatus get the Atmanepadi ending. What is the rule for Shanach? Shanach goes and attaches itself with the Atmanepadi forms. So since all dhatus in Karmani Prayoga get the Atmanepadi forms, all dhatus get Shanach Pratyaya in Karmani forms. Okay. Tatra kaha bedaha? Where if you do in Kartari Prayoga, it is Kartuhu Viseshanam. If you do it as Karmani Shanach, it is Karmanaha Viseshanam. It becomes a Viseshana to the Karma Padam because it is in Karmani. Because the Kriya gets associated with the Karmani. The Kriya's association is with Karma Pada, whereas in Kartru Pada, it is with Karta. Okay. तदेव प्रधानभेदः. अन्यत् एकं विषयं किम् इत्युक्ते अत्र यदि शत्रुप्रत्ययः कर्तरिप्रयोगे अस्ति चेत् नुम् करणीयं वा नास्ति वा तत्र व्यवस्था अस्ति. कुत्रचित् स्थलेषु नकारः योजनीयः, कुत्रचित् न योजनीयः. तादृशमेव मकारस्य अपि इन् आत्मनेपदी. किन्तु शाणच् प्रत्ययस्य विषये सर्वत्र मानः भवति एव. किमर्थं? पठ्यते तेतः पूर्वम् अकारः अस्ति, वन्द्यते तेतः पूर्वम् अकारः अस्ति. इदानीं भुङ्क्ते इति इस् अ स्पेशल् धातु वेर् इन् आत्मनेपदी, दट् इस् कर्तरि शानच्, द रूपम् इस् भुङ्क्ते, भुञ्जाते and भुञ्जते. So we see tetah purvam, that is a special case, so we add anaha there. But the dhatu is bhuj, bhujyate. Atmanepadi rupam is bhujyate. Tetah purvam akaraha eva asti. So sarvatra, this mukagamaha or nukagamaha, tat vyavastha karmani shanach vishaye nasti. सर्वत्र मानः भवति. पठ्यमानः, क्रियमानः, गम्यमानः, लभ्यमानः, वन्द्यमानः, शङ्क्यमानः, भुज्यमानः, वर्त्यमानः, वृद्यमानः इति सर्वत्र मानः कर्मणि शानच् मध्ये अस्ति. एतत् अवगतं वा? स्पष्टं वा? इदानीं वाक्यं कुर्मः चेत् सम्यक् भवति. हारिता महोदय आरम्भं करोतु. पठ्यमानः. सो अत्र कर्मणि प्रयोगः. सो सर्वत्र कर्मणि प्रयोगम् इत्युक्ते तृतीया एव भवति. कर्ता तृतीयायां भवति. अहम् एकम् उदाहरणं वक्ष्यामि. रामेण पठ्यमानः श्लोकः अत्र अस्ति. म्यूट् मध्ये अस्ति महोदय. किमपि अन्य धातु स्वीकरोमि. अन्यं धातुं स्वीकरोतु. लिखति. तेन काव्यः लिख्यमानः. तेन काव्यः लिखति. तस्य रूपं किं? लिख्यमानः. लिख्यते. लिख्यते इति रूपं. सो लिख्यमानः इति भवति. एतादृशं कर्मणि शानच् विषये सर्वदा रूपम् आत्मनेपदी कर्मणि रूपं स्वीकृत्य तदनन्तरं मानः योजयन्तु. लिख्यमानः. इदानीं वदतु. तेन अभ्यासः लिख्यमानः. उत्तमं. तेन लिख्यमानः. लिख्यमानः अभ्यासः अस्ति. अभ्यासः अस्ति. अग्रिमं. तेन द्वितीया विभक्त्यां तेन लिख्यमानम् अभ्यासं अहं पश्यामि. उत्तमम्. अभ्यासम् अहं पश्यामि. अग्रिमम्. एकनिमिषं. काञ्चन महोदय. आं महोदय. तेन लिख्यमानेन मित्रेण सह गच्छामि. अर्थः कः? सारी. तेन लिख्यमानेन श्लोकेन. तेन लिख्यमानेन श्लोकेन
तेन लिख्यमानेन श्लोकेन अध्यापकः सन्तुष्टः। अस्तु अथवा तेन लिख्यमानया गीतया कथया माता सन्तोषं प्राप्तवती। अग्रिमम् चतुर्थी तेन लिख्यमानाय कविताय कविता इति स्त्रीलिङ्गे श्लोकाय श्लोकाय माता शृणोति तेन लिख्यमानाय श्लोकाय टिप्पणीं ददातु। to give give some help for him to write the shloka. Okay, अस्तु महोदय इदानीम् अवगतम्। प्रशान्त महोदय इदानीं पञ्चमी अस्ति वा? अस्तु लक्ष्मी महोदय करोतु। तेन लिख्यमानात् श्लोकात् मया अवगतम् इति न भवति। तेन लिख्यमानात् श्लोकात् अहं नूतनपदान् ज्ञातवती। मया अवगतम् इत्युक्ते I understood from the shloka written by him. तेन लिख्यमानात् श्लोकात् मया अवगतम्। Something it's not that's okay something I get a feel that something is missing. तेन लिख्यमानः श्लोकः रामात् तदनन्तरं रामस्य लिख्यमानस्य श्लोकस्य नाम something नाम किमपि नाम अग्रिमम् तेन लिख्यमाने श्लोके सन्तु माने श्लोके प्रियमस्ति or something. प्रियमस्ति भावः अस्ति भक्तिः अस्ति इति यत्किमपि वक्तुं शक्नुमः। इदानीम् अखिल महोदय शानच् प्रत्ययस्य तादृशमेव शानच् प्रत्ययस्य अपि कर्मणि शानच् भवति कर्मणर्थे। So we will use vandyamanah. वन्द्यमानः Ramah adhyapakam. I'll just form the kartari first, Mahodaya, and then tell her. Balakah devam vantati. Balakena devah vandyate. Balakena vandamanah devah. Vandamanah means it becomes kartari. Vandyamanah. Vandyamanah devah atra asti. मन्दिरे अस्ति अत्र अस्ति गृहे अस्ति उत्तमम् अग्रिमम् बालकेन वन्द्यमानं देवं अहमपि पश्यामि उत्तमम् एकं निमिषं राजश्री महोदय अग्रिमं करोतु बालकेन वन्द्यमानेन देवेन अनुग्रहः कृतः
किमपि अग्रिमं चतुर्थी बालकाय वन्द्यमानाय बालकेन कर्ता तृतीयायाम् एव बालकेन वन्द्यमानाय देवाय देवाय नैवेद्यं ददामि उत्तमम् इदानीं हर्षा भवति आम् बालकेन वन्द्यमानात् देवात् पुष्पं स्वीकरोमि उत्तमम् अग्रिमं बालकेन वन्द्यमानस्य देवस्य नाम शङ्करः देवः शङ्करः उत्तमम् अग्रिमं बालकेन वन्द्यमाने देवे विश्वासं करोमि विश्वासं करोमि उत्तमं सो एतादृशमेव अत्र सर्वत्र कर्मणः विशेषं भवति सो वन्द्यमानः देवः वन्द्यमानं देवं लिख्यमानेन श्लोकेन लिख्यमानस्य श्लोकस्य लिख्यमाने श्लोके इति यत्र यत्र कर्मणि शानच् भवति तत्र कर्मणः विशेषं भवति महोदय एकं प्रश्नमस्ति वदतु when we are upyuj this karmani rupani, can kriyapad be in kartari rupam or we have to use karmani rupam only? Karmani rupam eva. So if you split this sentence like balakena vandyamanaha devaha atra asti, you split that sentence balakena devaha vandyate saha atra asti. Okay. The thing is you can convert kartari and karmani, that is not an issue, but the common thing atra devaha will be common in two sentences. So you can, if you are using karmani shanach, the karma padam of the first sentence should be present in the second sentence, then only you can join, otherwise you cannot join. Whereas in kartari shanach, the kartru padam of the first sentence will be in the second sentence. vandamanaha balakaha gacchati. So ityukte, so ekam udaharanam vadatu. Etat vandamanaha balakaha atra asti. So balakaha vandate balakaha atra asti. So atra question balakaha should be the karta of the first sentence should be in the second sentence, then only we can join. Tadrusham idanim karmani shanach vandyamanaha balakaha anyat, what is the sentence we used? Balakena vandyamanaha balakena vandyamanaha balakaha atra asti. So balakena balakena devaha balakena devaha vandyate devaha atra asti. So atra devaha iti karma padam, I mean karma padam in kartari sentence. If you take it as a kartari sentence, balakaha devam vandate devaha atra asti. So in that case the karma padam of the first sentence is available in the second sentence. In that case we can join both the sentence using karmani shanach. So this applies to even tavatu ta sarvatra. Yatra yatra kartuhu visheshanam asti, karta should be common. Karmanaha visheshanam asti chet, the karma should be common between the two sentences. Otherwise joining doesn't make any sense. But in the second sentence in karmani devaha is not satyam, kintu if you go, the sentence is in karmani. So if you ask who is the karta, what will you say? The sentence is in, when you see a sentence, first we will check the prayoga. If it is in kartari prayoga, we will say karta in tritiya.
Kalu? We don't say dev, the karma padam gets pratama vibhakti, but we don't say the karma padam becomes karta. What is the rule for karmani prayoga? We say balakena devaha vandyate. Vandyate iti karmani prayogaha. Atra kaha karta? Balakaha eva karta. So kaha karma padam kim? Devaha. No. So devaha is found in the second sentence. So that devaha can be in any form, is it? It need not be karma again in the second sentence. Yeah, it can be anything. Like we saw in the atra saptamam vakyam. Balakena vandyamane deve. Can you do that once? Balakena vandyamane deve bhaktihi asti. Balakena devaha vandyate tasmin deve bhaktihi asti. So atra devaha iti pratama vakye devaha iti is still a karma padam. That karma padam is available in the second sentence, tasmin deve. So we join these two sentences. Okay. So technically speaking, even if you convert the prayoga, the karta is still the balaka. In kartari prayoga, karta is in pratama, whereas in karmani prayoga, it is in tritiya. That is the rule. Kartru karanayoho tritiya. Karta iti kimapi sutram asti. Tasmin vishaya ham na janami. So technically, balakaha is the karta. When doing karmani prayoga anvaya rachana, we ask kena vandyate. We don't ask kaha vandyate and say devaha vandyate. Kena vandyate, balakena vandyate, balakena kaha vandyate, devaha vandyate. That is a rule for anvaya rachana in karmani prayoga. So even though the vibhakti is different, the karta is still balaka and karma is devaha. अस्तु, इदानीं स्पष्टम् इति भासते. अग्रे किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः. इदानीं कृपया शत्रुशाणजङ्गमञ्जरी पुस्तकं स्वीकुर्वन्तु. पेज् नम्बर् 50. महोदय क्षम्यताम्. एकः मीन्स् प्रार्थना अस्ति. अद्य अहं I will leave little early after 5 minutes. अस्तु, okay, I'll cover the so means I cannot continue. There is some urgency, so I have to leave. So अत्र अहम् एकनिमिषं वक्ष्यामि. लक्ष्मी महोदय एकवारं पठतु एतत् श्लोकम्. महोदय, कक्षायां sorry सर्वोपनिषदो गावो धोक्ता गोपालनन्दनः पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्. उत्तमं. प्रीता महोदय, इदानीं सन्धि विच्छेदं करोतु. सर्वोपनिषदः गा निषदः then गा कख ग विद्व्यञ्जनम् अस्ति उत्तम गुणं गावः then दुग्धा गावः दुग्धा अत्रापि उत्तम गुणं दुग्धा गोपालनन्दनः एकमेव पदं पार्थः वत्सः उत्तम गुणं सुधीः भोक्ता रेफादेशः गीतामृतम् एकमेव पदं महत्. उत्तमम्. अत्र सर्वोपनिषदो इत्यत्र सर्व प्लस् सर्वा उपनिषदः इति तत्र सवर्णदीर्घसन्धिः समस्तपदं. तादृशं गीतामृतं, गीता प्लस् अमृतं, गीतामृतं सवर्णदीर्घसन्धिः. कुत्र you have told that you are unable to identify the lingam. Mahoday, this Upanishad. So go to Upanishad. So Upanishadah, you did the sandhi karyam. So Upanishadah, Upanishadaha iti asti. So it should be dakaranta.
So Upanishad, Upanishadau, Upanishadaha. So Upanishad. So if you put in In Sanskrit Abhyas, it showed Mahodaya in the noun yeah, form. atra bhavati. So easy way will be the kosha. Okay. Even if you type takara, it lists Upanishad, Dakaranta, Strilinga. Mahoday, but that was not allowed during We pariksha. cannot see during Pariksha. That is why. So my Anvay Rachana is very funny. Mahoday, what happened then? I guessed through Gavo, because Gava is a pullinge. Uttamaha Vishayaha. So that is how it happens. In Upama Alankara, they match, they compare with a Strilinga bird with a Strilinga bird. So that is a way. That is a good way to guess. So later on, I came to know it's a Srilinga Shabda, but yeah, the thing is, we get used to this by coming across such word only. We will get to know that it is Takaranta, whatever. There are lots and lots of words. So one more important thing is in this Sudhihi. So we have never come across Ikaranta Pullinga words. But there now are Pullinga words. Bhokta is Pullinga. Ekvachane asti Bhokta Bhoktarau Bhoktarah. So matching that, I simply wrote it as a pulling shabda. That is a good way to arrive at a conclusion. That is how when you make guess in a situation where you don't know. But this is there are some words like it is a 3 hours exam, then I will spend 30 minutes in this. There are certain Ikaranta Pullinga words, Senani, Sudhihi, Tadrisham This is for the first time. Akaranta Strilinga Padaha, Api Gopaha, iti santi. So these two were new. Mahoday, this Tatparyam was not given. Was it not supposed to be given here? Tatparyam was not given? Atrasti? Is given, no. Is given. This is in the Uttar Patram, na? Question paper. Satyam. Bhavati Putra Prichati? No, means my the question Samanya is... Artha. Samanya Artha. Samanya Artha, I think it was given like Dogda. Dogda ityukte. Just this one, 2-3 words. Yeah, that's all. For our level, only this much. I was searching for Tatparyam, general Tatparyam. Where is that? The broader sense of meaning is there, no? So that is. So I thought this is a very common shloka. So those who come across Bhagavad Gita will know this. Because after reading this only they enter into Bhagavad Gita. This is something popular, but still this 2-3 lines should be fine. Otherwise it will be like giving the whole meaning. Later on I discussed with my friends and they were aware of this shloka. I was not. I read 10 times at least to get the essence of it. Atra beautiful Upama Alankara. Wonderful. Just an imagination that all the Upanishads are the cows and Krishna is milking them and the essence is Bhagavad Gita. And the Arjuna was the first one to have that and the rest of the Sudhis are the other Bhokta. Iti Uttamataya atra दत्तमस्ति. महोदय अहम् अर्थं कर्तुं शक्नोमि किन्तु अहं न जानामि like okay Dogdha so Gopala is there so maybe it's Dogdaha or Dogdha that I can because Visheshanam asti chet then same lingam vachanam asti chet so that make me confused because I make out the meaning. दत्तम अस्ति खलु दोग्धा यः ये इति नास्ति यः दुग्धस्य निसारणं करोति one who milks. So but then it is going to be a right? Sorry. Only after seeing Uttara Patram, we are able to note that okay, so you have written it as Yaha, so we have to take it as Pullinga, like that. Yes, because once we see the question, all these
I think we have to practice a lot Possible, on yeah. here. So the general, this gives an idea when you come across a new word, when you first determine the lingam, like as Rita Magodaya and Arsha Magodaya told, you have to check for the Visheshana Visheshya Bhava and come to a conclusion whether it is Ekavachanam or Bahuvachanam. When you come to a conclusion of the Vachana, then you can somewhat guess if it is Dokta, Pita, Brata, Karta, so it should be a Rukaranta. So first I think that maybe a dogdaha is there, but then and it's a lopa visarga lopa sandhi, but so I guess so many things. Yeah, that happens. Yeah, this is how if you go agre like Kovidastare Raghuvamshasya, actual Raghuvamshasya चिताः श्लोकाः सन्ति तत्र अत्यद्भुतरूपेण एतावत् पर्यन्तं वयं यत् पठामः तत् सर्वं they are very easy comparatively. When we go to Kalidasa's Raghuvamsham and all, we'll get to know what the real Anvaya Rachana is with samasas and those and this. So generally it is okay because this is primarily to understand the meaning. So if you are able to guess the meaning and if you are able to do further, then that should be fine. किमपि अन्ये I am प्रश्नाः able सन्ति to वा? guess the meaning. I am able to guess the meaning of the slok sometimes, but when we have Vyakaranamsha to is go different. Anvaya Rachana, Vyakaranamsha, there I तादृशं get भवति confused. एव बहुत्र भवति even if the first step is if you are correct about the sandhi vicheda, most of the time you won't go wrong, but without kosha then it's really difficult. I understand that because we have been doing so Yes. far with kosha. Yeah. Without kosha, I understand this is a difficult thing. Otherwise you can easily Also, read the shloka and find the meaning. so actually, after seeing the Uttara Patram, see this, even the meaning we are able to get as we read the shloka first, as is, but we are split it as three parts, right? Gopala is the cowherd, Cloud. and then he's milking. Then Partho is the Vatsaha who is Who is the calf? the calf. Mhm. Okay, like him, because Sudhi is given as Pandita Vidwan, I thought Sudhi is a Visheshanam to Gopalaha. So that he is, Bhagavan Krishna is the, like as if he's the Panditaha who is milking the Upanishad Gava, and Vatsa is drinking it. That is because I did not. So where did you attach this Bhokta with? So this so if you see Sarvopanishadaha Gavaha, so all Upanishads are Gava, cows. Dogda, the milkman is the Krishna. So Partha, Arjuna is the calf, and Sudhihi Bhokta. There is one word Bhokta left out. So all are pair. Dugdam Gitamritam. Gitamritam is the Kshiram. So all are available in pairs. So Bhokta is left out. So something has to come for Bhokta. So the nearby word Sudhihi. I wrote it as the first 2, 3 were okay. The last one, I combined the Sudhi Bhokta, Mahadugdam Gitamritam Pibati. I took it as Adhyahritam. Like what you have explained in the meaning. Like in your Anvaya, you have given Sudhihi Bhoktaha Asti, that is a separate. I have combined that with the Bhokta Sudhihi, Mahadugdam Gitamritam Pibati. दुग्धं पिबति इति एव आशयः सो यदि वत्सः Gitamritam Dugdam Pibati. I combined those two. Yeah, actually it makes sense like that because it is an actual meaning like this Bhagavad Gita is that is what I have given as Ashvadanam Karodi. They are enjoying. I saw that. Pibati iti eva artha. Kintu generally we don't use Pibati and all for the Hadyahrata. Asti Tadrasham. The meaning is intended meaning is that only. The calf drank the essence of the milk, and then the other Vidwans are also capable of drinking that Gitamritam. Iti artaha tu samyak eva. No, That is the intended meaning also. What I understood is the calf, I mean, what I have learnt is the calf
because of the presence of the calf, only because of that the Gita Amritam comes. Because of Arjuna only Krishna tells us Satyam. the milk comes because of the calf. सत्यं प्रथम केवल वत्सस्य कारणार्थम् एव धेनोः क्षीरं भवति खलु, तदेव प्रधानं। तद् अन्ये अपि भोक्तुं शक्नुवन्ति इति आशयः। with Partha, Arjuna as an instrument, it is given to all इति एव अर्थः। Yes, right. अस्तु, किमपि अन्ये प्रश्नाः सन्ति चेत् पृच्छन्तु। I have doubts on Sandhi. Should I ask now? पृच्छतु। This Gopala Nandana, it's a Parasavarna Sandhi is there, right? क्षम्यतां महोदय, एकवारं वदतु, कण्ठनम् अभवत्। Gopala Nandana over there, Nandana. So it's a Parasavarna Sandhi asti. नन्दनः इति तत्र पदमध्ये अस्ति। आम्, नन्दति। So we can write it down. So if it generally comes in Samastapada and all, it's not necessary you have to mention it. If Savarna Sandhi comes and all, you mention it generally. Nandati, Nandati tatrapi bhavati. Nandati, Dhanyavad. Nam plus dati iti eva bhavati. Yeah, so I wrote it down. Bhavati. Yeah, Parasavarna Sandhi is there like that. Bhavati, Nandati iti atra bhavati, kintu tad lekanyam iti nasti. Dhanyavad. Agre. At the Sandhi, the first portion, first is I took hours to do this Sandhi because I was so thoroughly confused. I don't know what I will do in an exam. It took me a very long time. That Mat Nivasaha, I think it's the seventh one. Mat plus Nivasaha, Anunasika. Yeah, it is Anunasika Sandhi. Is it, will it be Nityam or Vikalpam there? Is Anunasika always Nityam? No, Pratyaya Anunasike pare eva Nityam. Mayam matram iti bhavati cheteva bhavati. I didn't get you. Mayam matram Anunasika Pratyaye pare eva Nityam bhavati. Pratyaya Anunasikaha. Ite Mayam matram. Chinmayam. Apmayam, apmatram, tadarsham asti tadmatram ityadishu staleshu eva nityam bhavati, anyatra asmakam vivaksha. So here it can be Man Nivasaha or Mat Nivasaha. Okay. Then the next one is this Dayanam. You have written Jashtva plus Chutva. Shouldn't it be Shtutvam, Uddayanam? Shtutvam it should be. Da eva shtutvam, atra shtutvam eva bhavati. Ut dakaraha bhavati, third, so it should be shtutvam. Then the next one is Shash plus Darshanani. Yeah, so there, see the first one becomes Shad Darshanani, Jashtvam, okay. After that, it is Shtutvam should happen. How can Jashtvam come? I couldn't get that. It should again be Shtutvam. That's Ekanamsham. Ut plus Shtutvam. It becomes Shad Darshanani, right? Shad Dakaraha atava Dakaraha bhavati Jastvasya. So Shad plus Darshanani, and then Shtutvam will happen. Shtutvam will not happen because Takarat param Takaraha asti chet nama navati nagarin vihaya anyatra na bhavati. Oh, okay, that rule, because that rule, the Apavada rule comes there. So it is Shad Darshanani eva. Shad Darshanani. Shad Darshanani. Atra anyatra bhavati. Pashyatu Shashu plus nama atra Shtutvam bhavati. Because nama navati nagarin. Okay, fine. Then this Shan Namaha, Shash plus Nama.
there first step is Jashtvam you have written. Hmm. Then after that is Shtutvam bhavati. Because this is apavadasya apavadaha. no Shad Namaha. Can you just write these steps? I want to see. एकनिमिषं कुत्र आसीत्? एकनिमिषं. So I think it's in the, we'll locate the file. So we saw in one AV, right? It's in the book also, Mahodaya. अनुनासिकसन्धिसमये शास्त्रीयक्रमम् इत्येकं दृष्टवन्तः खलु? स्मरन्ति वा? सो बहूनां सन्धीनां नियमः अस्ति चेत् क्रमः कः? Oh, I missed this class then. स्तुत्वविषये पठितवन्तः, कदा पठितवन्तः? अत्र अस्ति. शास्त्रीयक्रमः. So when two or more sandhis possibilities are there, we go according to the sutra sankhya. सूत्र संख्यायाः आधारेण एव सन्धेः क्रमः भवति. जष्ट्वसन्धिः प्रथमं भवति सर्वदा. किमर्थम् इत्युक्ते 39 सूत्रसंख्या 39, श्चुत्वसन्धिः 40, श्चुत्वसन्धिः 41, अनुनासिकसन्धिः 45. In the 8th chapter of the second pada of 39 sloka, tadrisham. So first is the adhyaya, pada and shloka sankhya. So when there is a possibility of 3 or more sandhis, we go by this order. When you have the udaharanatam shad namani, shad plus namani asti chet ta asti. Ta is a vargiya vyanjanam, it is a 2 vargaha, and namani, na is a mrudu vyanjanam, it is a anunasika varnaha ta vargaha. So we can look at ta in 2 ways, either as a vargiya vyanjanam or a 2 vargaha. Ityukte ta vargiya vyanjanam iti tadrisham drashtum shaknumaha. Na ityukte you can see it as a mrudu vyanjanam, as an anunasika varna, and also a vargiya varna. So based on this, all the possibilities are there. The possibility of jashtvam, shtutvam and anunasika, everything happen. So in case of jashtvam, when vargiya vyanjanam is followed by mrudu varnam, jashtvam happens. When ta varga is followed by ta varga, shtutvam happens. When a vargiya vyanjanam is followed by anunasika varna, then anunasika sandhi happens. So all 3 niyamas are met in ta and na. When ta and na come together, you have the possibility of jashtvam, shtutvam as well as anunasika sandhi. Takara is a vargiya vyanjanam and na is a mrudu vyanjanam, so jashtvam can happen. Takara is a 2 vargiya vyanjana and na is a 3 vargiya vyanjana, so shtutvam can also happen. Tadarsham takara is a vargiya vyanjanam and na is anunasika varna, so anunasika sandhi can also happen. But pratamam jashtvam eva bhavati. Sutra sankhyayaha adharena pratamam jashtvam eva bhavati. So shad plus namani, shakarasya dakara adeshaha, jastvasya pratamaha niyamaha bhavati. Then shad plus namani. Then we have two more options. It's a da varga followed by ta varga. Shtutvasya niyamaha asti. Ta is a vargiya vyanjanam followed by anunasika. Anunasika sandehe niyamaha api asti. Kintu shtutvam eva pratamam karaniyam, because based on the sutra sankhya it precedes anunasika. Shtutva is 41 and anunasika is 45. So the second step is nischayena shtutvam and not anunasika. So what happens? Takarasya san. This is once again a apavada. Ta varga followed by ta varga except nama navati nagarin. So atra nakarasya na iti bhavati. Shtutvam bhavati. Avagatam va? Dvitiyah niyamah. Astu. So then shad plus namani, then vargiya vyanjanam followed by anunasika. So vargiya vyanjanasya
पञ्चमवर्णः आदेशः भवति षण्णामानि इति भवति. So all three sandhi happen, but only in this order: Jashtvam, Shrutvam and Anunasika, not the other way. It is supposed to be done only this way because of the Sutra Sankhya. That is why for this reason only I have given it in the order. Okay, fine. Then the next one is this Twang Mochanam. Next. Twang Mochanam. Twang Mochanam. Yeah. So here you have written Twak plus Mochanam, Twag Mochanam, Jashtva. Then Anunasika, the Ga will become Nga, right? So Twang. But why does the Ga remain? Where? In Twang. Oh, that threw me off actually. तादृशम् अस्ति वा उत्तरपत्रे अपि? आम् महोदय. Also confuse me. एकनिमिषं. त्वं मोच त्वं मोचनम्. त्वङ् अथवा त्वग् मोचनम्. अत्र अनुनासिक सन्ति विकल्पेन भवति इति कारणात् त्वङ् मोचनम् अथवा त्वग् मोचनम्. Okay. धन्यवादाः. Chalat Langalam. Chalat Langalam is Jashtva. Parasavarna. No, how can it be Jashtva? Parasavarnasya dvitiyah niyamah. No. How can it be Jashtva Sandhi? First. Ta becomes the. So what happens? Ta becomes the. The. Then the when comes across, it's still a ta varga. So as per the Shastriya Krama, first Jashtvam happens because la is a Mrudu Vyanjanam. Oh, okay. La is a Mrudu Vyanjanam. So Shastriya Krama Manusrutya Sarvada Jashtvam Bhavati. Takarasya Tritiya Varnaha Dakaraha Bhavati. Then ta varga followed by la varga. Then tasya savarnaha lakarasya adeshah bhavati. Ta vargasya sthane lakarasya adeshah bhavati. Okay, I think that's all. Yeah. Thank you. Dhanyavadaha. So doshaha santi. Dhanyavadaha for pointing it out. Astu kimapi prashnaha santi va athva agre karamaha va? अस्तु कृपया शत्रुशानचन्द्रमञ्जरी पुस्तकं स्वीकुर्वन्तु. पेज् नम्बर् महोदय मध्ये लिखिता लेखनी I think is the second last sentence. Number महोदय? Number I think the 10th one. Lekhani. 9-1. 9th one. लिखतः मित्रस्य हस्तात् पतन्ति लेखनी वदन्. We cannot say it's a vadantiya api correct eva because I wrote vadanti maya gruhita. vadata अथवा vadantiya द्वे अपि सम्यक् एव. मया इति एव अस्ति खलु. एतत् पुल्लिङ्गे अपि भवितुमर्हति, स्त्रीलिङ्गे अपि भवितुमर्हति. अस्माकं विवक्षा अस्ति पुल्लिङ्गः चेत् वदता अथवा वदन्त्या. Oh, I resemble with lekhani. Patanti लेखनी पतन्ति लेखनी इति अस्ति. वदत् मया इति अस्य विशेषणमेव वदन्त्या. सो लेखनी स्थाने पतन्ति एव. Okay. प्रथमा. Okay. So this is vadantya is a visheshanam to maya. No. Yeah. Vadantya is visheshanam to maya and patanti is visheshanam to lekhani. Okay, then in the that kolahalam kridanti. Yeah, I had a problem in the second one. Correct. Yeah.
Okay, even I had this question. अत्र कः आहूतवान्? पिता आहूतवान्. पिता आहूतवान्. काः आहूतवान् इति बालिकाः इत्यत्र का विभक्तिः? विभक्ति Tvitiya. द्वितीया. सो कुर्वती कुर्वत्यौ कुर्वती कुर्वत्यौ कुर्वत्यः कुर्वतीं कुर्वत्यौ कुर्वतीः नदीः. No, that is okay. The That is okay. Kolahalam The portion. Kridantam or why Kolahalah Yeah. is a Kolahalah. Pratama, isn't it? नो अत्र क्रीडन्ति इत्यस्य विशेषणं कस्य विशेषणं? बालिकाः एव विशेषणं खलु. Who is playing बालिकाः? Who is they are playing as well as doing kolahalam. Kolahalam is in Dvitiya. But that is not the creed. Neither creed nor kru is a Visheshanam to Kolahalam. They both are Visheshanam to Balikaha. No, it can be Visheshanam to Kolahalam. No, freedom also will become, can make the Kolahalam. That's Freedom? what I. Kolahalam kitte kim? Noise Huh. or some kind of disturbance. Some disturbance. Who is doing that Kolahalam? Balikaha. Balikaha. Yeah. So Kolahalam is going with Kurvatihi. Kolahalam Kurvatihi Balikaha. So atra Kridati na agachati eva. Balikaha Karyadvayam Kurvanti. One is Kolahalam Kurvanti, the other is Kridanti. So the Kolahalam is not going with Kridanti. Kolahalam Kurvatihi Balikaha. Iti eva ashayah. No, then why is the first, you have written it as Kridantihi? Ditiya Bahuvachanam kalu. Why I am thinking it's Pratama. Idanim Bashatu. Kaha ahutavan? Pita. Kam ka ke kaha kam ke kaha ahutavan? Balikaha. कीदृशी कीदृश्यौ कीदृश्यः कीदृशीं कीदृश्यौ कीदृशीः बालिकाः. कुर्वतीः बालिकाः. पुनः कीदृशीः बालिकाः? कोलाहलं कुर्वतीः बालिकाः. तदेव किं कुर्वतीः बालिकाः. तत्र कोलाहलम् इत्युक्ते सो लैक् वनं गत्वा इति वदामः खलु. वनं गत्वा बालिका पिबति. So it's Kolahalam. Kolahalam Kurvati Balikaha Pita Ahutvan. So it's is it not Visheshanam to No, it's not a Kridanti? Visheshanam. It's not a Visheshanam to Balikaha. It is not? Kolahalam Kurvatihi. It's like a Ekanamsham. Kolahalam. I thought Kolahalam is the Pratama Vibhakti. Kolahalam iti pullinge dvivachanam. Yeah, Dvivachanam. Dvivachanam. So atra rather than saying it as a so the balika are doing kolahalam. So I thought it is Kolahalam is Napumsaka Linga Eka Pratama Vibhakti. So that is not going to be a what to say Visheshanam kind of thing for balika. So Manam Gatva Balikaha. I wrote Kridantam Kolahalam Kurvati Balikaha Pita Ahutvan. Kridantam. So who Kolahalam? So Kridantam Kolahalam ityukte naughtiness kalu. So Snanam Kurvatihi. Idan tadrisham svikurvantu. So Kridanti Snanam Kurvati Balika. इदानीम् अहम् एकवचने स्वीकरोमि. क्रीडन्तीं स्नानं कुर्वतीम्. अत्र अस्ति अनुस्वारः अस्ति न दृश्यते. बालिकां पश्य. सो अत्र कुर्वतीम् इति बालिकायाः बालिकाम् इत्यस्य विशेषणं. क्रीडन्तीम् इति अपि बालिकायाः विशेषणं.
So kurvati goes with snanam. Kurvati ityasya padasya karma padam asti snanam. So Ramaha vanam gatva patati ityukte vanam gatva iti yadyapi tvantam, that is associated with the karma padam vanam. Ramaha vanam gatva patam patati. So kaha patati, Ramaha patati. Kim patati, patam patati. Kim patati ityukte we don't say vanam. That is why we in Anvaya Rachana we have asked the question kim krutva and kim gatva. So if you want to do the Anvaya Rachana, how will you say? Patati. Kaha patati, Ramaha patati. Kim patati, patam patati. Kim krutva patati gatva. Kam gatva, kim gatva, vanam gatva. We associate with vanam, it's a karma padam, but it is associated with the karma of gatva. This yatyape tyumun lyabandaha avyayani tadapi, that is associated with the karma padam. There is a karmatvam in it. There is a kriya in it that is associated with the karma padam. Tadrisham kolahalam kurvatihi. Balikaha kaha ahutavan balikaha ahutavan. Kidrishihi balikaha ahutavan. Kurvatihi balikaha ahutavan. Kim kurvatihi balikaha ahutavan. Kolahalam kurvatihi balikaha ahutavan. Punaha kidrishihi balikaha kridantihi balikaha. So like this vanam in this sentence, the kolahalam is also similar to that one. So that is not directly linked to balika, but it linked to the kriya of the balika. One of the kriyas of balika. And this kolahalam does not go with kridanti also. We say, instead of saying, so we saw this ludantam and all. If you come across some special verbs and all, we use this method, kurvati. Like snanam karoti. Snati ityasmin sthane we use snanam karoti. तादृशं वयम् अध्ययनं करोति, अध्ययते इत्यपि पदं क्रियापदम् अस्ति, किन्तु तस्य उपयोगं वयं न कुर्मः. अध्ययनं करोति तादृशस्य प्रयोगः अत्र अस्ति. कोलाहलं कुर्वति इति कुर्वतीः इति. स्पष्टं वा? न अवगतम् इति मन्ये. No, Mahodaya, I'm not clear, but I need to. I'm not sure whether. अत्र अन्वयरचनाम् अवगच्छति वा? So अत्र patati ityasya, this there are two kriyas, patati patana kriya and gamana kriya. This patam goes with patana kriya, whereas this vanam goes with gamana kriya. Tadrisham atra kolahalam goes with this karoti. इत्यस्य क्रियापदेन एव तत्र सम्बन्धः अस्ति. कोलाहलं कुर्वतीः. So that is again a karma padam for this kriya. Vanam gatva, snanam krutva, adhyayanam krutva, tadrisham marjanam krutva, marjayati इत्यत्र वयं मार्जनं कृत्वा तादृशम् अपि वयं वक्तुं शक्नुमः. तादृशस्य प्रयोगः अत्र. No, but if you then kolahalam is ekavachanam, right? Dvitiya ekavachanam. Then why kurvatihi is dvivachanam? I mean bahuvachanam. First of all, they are not visheshana visheshyas. Snanam karoti. So there is a karma kriya bhava atra. Snanam kurvati ityukte snanam karoti ityatra snanam karoti. There is no direct connection. This karoti is a kriya padam which has a karma padam snanam. There is no visheshana visheshya bhava between this kolahalam and kru or creed. She is doing this. We have this expression like this, like karoti, like splitting the difficult verbs and all. Shayanam karoti. This she dhatu is a very difficult dhatu to remember, so we say shayanam karoti. Atra shayanam does not. If you say Okay. okay, Okay, Maalatee.
if we can forget about kolahalam kurvati, just Creed and balika pita ahutvan. So pita ahutvan, pita kim kam ahutvan, balika ahutvan, pita कीदृशी बालिकाः आहूतवान्. So क्रीडन्ति बालिकाः आहूतवान्. And like you say, vanam gatva is like kolahalam and kurvati is joined together, like, but it is not a visheshana visheshya, but like a gatva we have a like kim kurvati, so kolahalam. So I think like vanam gatva is together, similarly kolahalam kurvati goes together like that, right? That's what you want to explain us. Yeah, तादृशमेव वनं गत्वा अत्र वनं Yeah, so this right. गत्वा So like vanam गमनकृते gatva, we take it out, then Ramaha patha patti. So like that, kridanti बालिकाः kridantihi balikaha pita utvan. We that have to makes take sense. this part separate. Yeah. Um, So I think we have to think like that then. Yeah, if you split it, then you will find out. Otherwise, if you omit the kridanti also, it makes sense. Kolahalam kurvatihi balikaha pitaha ahutavan. Pita That called also we the can. girls who were doing kolahalam. Ityeva. So there is no it's not that if they both are Visheshana Visheshya Bhava. That where we confused. Which are the two sentences in this? Can you break that? Kridantihi balikaha pita ahutavan. And then? Kolahalam kurvatihi balikaha pita ahutavan. So why do we need, if you say kurvatihi balikaha, does it make any sense? Yeah, it does not make now understood Kridantihi that balikaha pita ahutavan makes sense. Kolahalam kurvatihi balikaha pita ahutavan makes sense. But Kurvatihi balikaha pita ahutavan doesn't make sense. What kurvatihi? Karyam kurvatihi. If it is karyam kurvatihi, that makes sense. Pakam kurvatihi. So is it kurvatihi and balikaha? They are Vishesha Vishesha. Nischayena. Kurvatihi and balikaha are Visheshanas. And kridantihi and balikaha are Visheshanas. Kolahalam is separate, you're saying. Separate. Karyam kurvantam balakam ahvaya. This kru dhatu is something special. Kalu. Karoti ityukte karoti kurvatihi balikaha ityukte kim kurvatihi balikaha? Karyam va, pakam va, pasanam va, prakshalanam va, kolahalam va, yat kimapi bhavati galu, kim karoti iti. So I think for that sentence vadatya maya gruhita. So I think, can you explain that again? एतत् स्पष्टं वा प्रथमं? Now we किञ्चित् have अवगमनं भवति चेत् whenever kru comes, we have to associate with that. There is some separate kriya, there is one more kriya, like this is a practice which is seen in snanam karoti. Snati ityasmin sthane we use snanam karoti, pakam karoti, prakshalanam karoti. Instead of using prakshalayati, athava we can say prakshalayati hi balikaha, tadrasham. Mahodaya, sorry, Mahodaya. Since there was one spelling mistake, I took it as balakan. So I wrote kurvataha balakan. Maya, what was the number? एतत् खलु? अत्र कः प्रश्नः? अत्र लिखतः मित्रस्य हस्तात् पतन्ती लेखनी मया गृहीता. अत्र I got the lekani which fell from the friend's hand. अत्र कः प्रश्नः? का पृष्टवती? श्रूयते वा? I think what goes with Maya, how that's confusing little. Oh, okay. अत्र गृहीता, कया गृहीता, मया केन अथवा कया. अत्र गृहीता इति त प्रत्यय. सो अत्र
कर्मणि प्रयोगः केन अथवा कया गृहीता मया गृहीता कीदृश्या मया वदन्त्या मया Oh, वदन्त्या no, मया I thought that no, what mistake I did that Lekhani is Vadati. That in लेखनी that कथं sense. लेखनी वक्तुं न शक्यते खलु Lekhani, but that's why I say Maya Gruhita. So atra sarvatra if you have doubt try doing the anvayarachana that helps कीदृश्या मया वदन्त्या मया का गृहीता लेखनी गृहीता कीदृशी लेखनी पतन्ती लेखनी कस्मात् पतन्ती लेखनी हस्तात् कस्य हस्तात् मित्रस्य हस्तात् कीदृशस्य मित्रस्य लिखतः मित्रस्य So I think when we do Anvayarachana, then it's clear. That is a savior. That is why we keep doing the Anvayarachana again and again. But giving questions, we need so much more time to do this question paper, Mahodaya. Cannot finish, but like in a limited time, not possible. At least at our my more level. and more practice is definitely needed. Especially with respect to Sandhi, it's more confusing. And Shatru also. At least you have to go. I won't recommend it's not necessary that you have to go over the RSS book. At least this Shatru Shanajanga book, at least go over it 3 times before the exam. Otherwise, it will confuse you. The simple yakara will confuse you whether it is Kartari or Karmani. You are totally gone. Vandyamanaha, Vandamanaha, totally gone. So it's a very easy topic, but we need more and more revision. So I will recommend going over this book again and again. Go over it again at least 2 times. Then you will gradually it will come to you. Because everyone, even we face the same problem. Everything will be clear, but when you are on the spot, we have to decide which one to choose. Then all the confusion, all the hell will come in front of you, especially in Sandhi. So go over the, in Sandhi, I will recommend going over the niyamas again and again. And also in the Shanach, go over the exercises again and again. Sandhi, if you go over the niyamas again and again, you will get clarity soon. Now Visarga Sandhi is somewhat clear, like you see some clarity with respect to Visarga Sandhi because of so much of practice and going over the rules again and again. Tadrashameva hal sandehe vishaye api punah punah patantu niyaman patantu smarantu astu kimapi prashnaः santi va samayah This one last question, not related to the topic, but this exam that you are saying is that Samskrita Bharati exam, is it? Okay. Tatra mostly the exams, from the exam point of view, it will be very simple only. Don't say, even if it is not very simple, it will be simple. Not definitely tough. The Anvayarachana is going to be from the book only. They are not going to ask you any out of question. It's going to be only the Bhagavad Gita shlokas. In Sandhi also, mostly it will be from at least out of 10 questions, 5 or 6 will be from the book only. So go over the book again and again and the niyamas. It is only for our perfection or trying to understand the shlokas. When we come across something, we need this Anvayarachana and Sandhi niyamas and all. At that time we have the kosha, ashtadhyayi, everything in hand. So that's not a problem. That's not an issue. Whenever we come across Subhashitam and something, we immediately refer a kosha only. That's okay. That's completely fine. And even if we have a ASK exam also, I think it will be open one with respect to Anvayarachana. If we get some new shloka. Astu Bhagini. Astu na Mahodaya, dhanyawad. अस्तु समयः अतीतः अग्रे शानच् विषये किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः इदानीं काञ्चन महोदय कृपया शान्तिमन्त्रं वदतु आं महोदय ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ॐ श्रीगुरुभ्यो नमः हरिः ॐ धन्यवादः महोदय धन्यवादाः
धन्यवादः